Defnyddio gwiriwr sillafu ar y cyfrifiadur. Er mwyn defnyddio'r gwiriwr ar dy gyfrifiadur di, bydd angen i ti sicrhau dy fod wedi dewis yr iaith rwyt am ei defnyddio. Gallai di weld yr iaith honno ar waelod y sgrin neu trwy ddewis yr iaith ar gyfer prawf ddarllen. I wneud hynny, dilyna'r camau nesaf. Ar y ddewislen, clicia ar Adolygu. Yna, clicia ar Iaith. Clicia ar Gosod iaith prawf ddarllen. Yna, dewisia Cymraeg neu Saesneg cyn gwasgu iawn. Ar ôl i ti osod yr iaith, bydd y cyfrifiadur yn gwirio wrth i ti ysgrifennu. Bydd llinell goch o dan air yn meddwl bod angen gwirio'r sillafu a'r gramadeg. I wneud hynny, clicia ar Adolygu. Yna, clicia ar Sillafu a gramadeg. Ar ôl clicio sillafu a gramadeg, bydd blwch yn ymddangos ar y dde. Bydd y gwall yn ymddangos mewn coch a bydd opsiynau i ti ddewis y sillafiad, ffurf gywir. Trwy glicio ar y gair wyt ti am ei ddefnyddio, bydd yn cywiro'r ddogfen i ti. Bydd angen i ti ddal ati i gywiro'r gwallau i gyd. Ar ôl i ti wirio'r sillafu i gyd, bydd dy ddogfen di'n barod i'w anfon. Mae modd gwneud yr un peth gyda dogfennau Saesneg neu unrhyw iaith mewn gwirionedd. Opsiwn arall yw i glicio ar y gair sydd wedi danlinellu a bydd yr opsiynau yn ymddangos. Defnyddio gwiriwr sillafu, cysill. Gwirydd sillafu a gramadeg am ddim yw cysill, sy'n rhan o cysgliad.com. I'w ddefnyddio agorau'r ap ar-lein. Dylai edrych fel y llun hwn. Copïa a gluda'r hyn rwyt am ei wirio i mewn i'r blwch a'r cysill. Yna, bydd cysill yn adnabod y camgymeriadau sillafu a gramadeg ac yn cynnig yr opsiynau cywir. Rhaid clicio derbyn i newid y gwall i'r gair cywir. Wrth symud ymlaen at y gwall nesaf, bydd cysill yn cynnig opsiwn i ti gywiro dy waith. Rhaid clicio derbyn i newid y gwall i'r gair cywir. Ar ôl i ti orffen gwirio dy waith, gallu di gopïo'r cyfan a'i ludo mewn i ddogfen le arall. Defnyddio gwiriwr sillafu, Grammarly. Gywirydd sillafu a gramadeg Saesneg am ddim yw Grammarly. I'w ddefnyddio agorau'r ap ar-lein. Dylai edrych fel y llun yma. I ddefnyddio Grammarly, bydd angen i ti gopïo dy waith neu deipio mewn i'r bocs ar yr ap. Bydd llinellau coch yn ymddangos o dan y gwallau sydd angen eu cywiro. Bydd yr ap yn cynnig cywiriadau a bydd angen i ti wasgu accept i dderbyn yr awgymeriadau hynny. Ar ôl i'r ap orffen cywiro'r gwaith, bydd modd i ti ei gopïo a'i ludo i mewn i ddogfen neu le arall.